«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Посвятить. Бағышлау. Посвятить стихотворение. Шиғыр бағышлау. Посвятить стихотворение. Шиғыр бағышлау. Арестованная общественница Рамиля Саитова посвятила стихотворение сотрудникам ФСБ. Ҡулға алынған йәмғиәт эшмәкәре Рәмилә Сәйетова Федераль хәүефһеҙлек хеҙмәте хеҙмәткәрҙәренә шиғыр бағышланы. Арестованная общественница Рамиля Саитова посвятила стихотворение сотрудникам ФСБ. Ҡулға алынған йәмғиәт эшмәкәре Рәмилә Сәйетова Федераль хәүефһеҙлек хеҙмәте хеҙмәткәрҙәренә шиғыр бағышланы. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».